Di mo ibaga nga iti ayan ni Imelda. Gusto kayo, nanang. Apay adi mo sardengan day ta babae, kat kanayon na nga ibaga analaad ka. Ay sos no siya klaang, saan mat unay anapintas day ta nga Imelda kay. Nakaoy-oyaw pay. Agbiro ka langan iti sa balay anak ka. Di mo sayangan ti oras mo iti kasta klase ti babae. Ni Imelda tayo ayatek. Jakmat kayat day ta nga Imelda para ken ka. Omo na iti amay, nakauy-uyaw. Kunamlan asino, mata perfectaw. Ay, agraraman pa'y nudaduma. Agpada kami lang, mat alog paktiagong na. Ni nanang may... Kahit pudnumay, numakauyaw day ta babae. Kunamlan asino akapipintasan mo. Ha? Jak kayat ti kastamanugang tumay, pangaasay. Pudno ka di tinadamag ko, Imelda ading ko. Anya maninday ta anadamag mo, manang. Napan ka nun nito, may iti ayan niyo. Ay nawaw, di mo man dakdak kamaten tinaganday ta at tao kanyak manang. Gwapo mat nito, mi ah. Bagay kayo, ading ko. Ay, pakpakawan, kas JT gwapo, kita man ti matana, nagdakkel, agraman bibig na. Ay no, bangking pa'y tilapayag na, ha? Kas JT gwapo kan ka. Uyawang mat amin ang ading ko. Pudno mat manang, naglaad ni Tommy, saan ang may bagay iti kinapintas ko. Agraraman ka man. Di ka man agsaw iti kasta. Tauray si ka, kat saan ka mata perfecto? Napintasak manang, napintasak launay para kenkwana. Kat no agpada, ta boneless ti agong na ading ko. Oray lugpak tiyagong ko, bagbagay ko. Nito mi nga saanin ama repair ti kasjay apa na group pro. Manong aldawon, asaan ama kaisa, Mirna. Nasaktan siguro, iti panagsasao ti gayem ko kenkwana, nana. Kanayon ngamin abagaan ni Imelda iti laad, basang. Ay, day tamat ti jak kayat iti gayem ko, nana. May samat nga agraraman. Oray la masaktan nito, may nga anak kaw kadagiti ibalbalikas na. Saan akas kenkwa na ti manugang nga ar-ara paapag para iti anak kaw, Mirna. Di kay madanagan, nana Olivia. Makasarak to ka, di nito may iti babae amang ipatagkan kwa na. Anyat amo tayo ngay. Amang ano na pimpintas pa, ingam tigayam ko, nana. Kastamot lang ti kararagkaw, basang. Maasyanak una yun ang makakikita iti kasjay akasasaad na. Pinaay lang aruden ni Imelda. Inuyaw na pay. At dati ibagakan ka man ang Mirna. Anya man ti ibagam, Imelda ading ko. At dati na amok agwapo iti Facebook. Ha? Gwapo si ka. Kita tiladawan na. Ay, unay kan. Gwapo man, anti sang ka ibagam. Basta ti chat na kanyak. Nag-sweet si ka. Napintasak pa'y ka, no? Unak tumat kan ka, manang. Nakitam ka din day ta, iti personal. Saan pa'y? Ngam kita ti picture na. Madlaw agwapo, Ibagak to kan kwa na tao may pumasyar dito lugar tayo. Kaano lang, iti nagamam mo kayo? Ay na, kas na talaga ni Ayat, manang. Gapot agwapo, in love kan adagos kan kwa na. Ay na, wow! Hello, Philip. Pasensya kan no saan ko asinong batan ti awag mo itay. Adda nga minti naramid ko. Okay lang yan kanyak, Imelda. Mawatak, met. Agyaman ako na, Philip. Ay, gayam. Nakapag-desisyon ka din? Kaano pumasyar ka dito lugar mi? Intun sumaluno abulan siguro. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno maamamuda ka kininanang. Ay na, nagwapo ka talaga, Philip. Uli si kamet, Imelda.
Kas kala Diyosa, napudaw ka ba? Maragsakan aklaunay iti dayta nga imbagam, Philip. I love you. Ha? Andan te kunam? Ay kwa. Ay sige, agpakada akon. Ado pa'y tinasken nga aramida. Asino jay lalaki a kinasaritam iti cellphone mo itay si ka Imelda. Ni Philip dayjay, nanang. Asino a Philip? Asino kumapay ngay? Ti agbalin ang manugang niyo Ay nawaw. Saan ko pa'y nakita iti personal nga manugang matan ti bagbagam? Isunto ti papanan na, nanang. Kaano laang idinaamamok ni Philip. Ngam ni, agayatak matan kan kwa na, nanang. Jak amukan ka Imelda. Gapotag gwapaw. Oray saan mo pa'y nakita iti personal? Bagam nga ayatan. Anyati ko na tumi anak ka. Agtrabaho kay Jay Bagya. Wala na. May titrabaho nga guruuray ka niya kay Sigurado ka kaday iti dayta desisyon mo, anak ka. Uy, nana. Tapno maliklikak mo lang ni Imelda. Kasta, di mo sayangan ti oras mo kankwana. Nagado a babae dita. Isungurod Si kanto mo lang ti nakakaasay no isaw ti maasawam. Uy, nga rod, nana. Pilyong tay babae ang mga akseptar ka, anak ka. Agtrabaho ka kanumat iti Bagyo, Tommy. Pudno ka di? Uwan manang Mirna. Mayat tayo guruuray at trabaho ka niya kay Ay, congrats no kasta, Tommy. Say-saya atom ti trabaho mi Jaiwan. Thank you, manang. Kitaam, agbabawin to ni Imelda no kwa. Ha? Awanan ti bibiyang ko kina Imelda, manang. Husto ni nanang. Saan nga iso ti babaya para kanya? Aywan, malagip ko. Ada ka chat na ita. Gwapo ka no. Diyak mo Diyak pa'y mat nakita iti personal. May nasayatan, o damot tin amo na, gwapo manang. Hindi pa sang kay baga na, ang gwapo ti kaya na masawa. Ay, parang saan dalok ko. Anya kami nanti umay mo sa ludsudan, Tommy. Kasarita ko mananggal manang. Ta itulod na kay sentro yung bigat. Mala. Agtugaw ka pa'y, ta itimplaan ka iti kapim. Pangururayang matan ka ni tatang. Napanalaang inwayway tinuang na. Diyak matan makitkita ni Tommy, manang Mirna. Ay, talaga di mo makita, tada ni Bagyo. Ay Namiss mo ka, de. ay nawaw. Sana, adan ti Philip ko niya. Dayta, mahilig ka iti gwapo. Di mo pa ila nakita iti personal. Agkita kaming tong agpasyar dito yung lugar tayo. Kaano nga, Rod? No saanan abisi. Kita lang, amangan mat no pastime da ka lang, da dya lalaki. Imposible ang mapasamak tikas na. Itikas to'y akinapintas ko. Na overconfident ka man ako nako, nading ko. Ay naman ang Mirna. Kasjay aro pati maibagay iti kinapintas ko. Ay nawaw, kasta ti mindset ti agraraman, ading. Imelda dito'y ayan ko na Rosita. When ata nagpasintro,
Gumatang ka no iti pang kusina may ken kurtina. Tapno saan nakababain iti dayjay a Philip. Gaputa gwapo. Ay, jakman ammo iti dayjay a tao, Mirna. Sa bali mo ti ugali na. Kaano lang idinagamam mo da, nana. Dayta nga rudmat ti kunak. Ngam ipilit na ti kayat na. Bareng ano saan to ang masaktan, nana. Ay, awadlat ammo kon, Mirna. Agdis desisyon mga is-isaw. Ang mga nuday tantuki diti pa kay sagmakan na. No para kanyak, may mayatan anito may tiagbalin a nobyo na. At least, responsable. Saan mat ngamin ang mabalin nga ipilit tayo, Nana Rosita? Ay, wan gayam. Speaking of Tommy, ada ni Tommy ijay bagyo ita, Nana. Ijay ti pagtrabahuan na. Talaga ang nagasat mo pima no trabaho ti pagsasaritaan. Ay, naku. Wan, siyak day to'y Philip. Hey, asis, nga ni saan ka mailasin? Si kakit di mo. Oh, apaya kasta ti panang kitam kanyak, Philip. Ay, kwa, Imelda, ito. Napintasak ka di mo tlaang. Uwewin mo. Oray si ka, gwapo ka mo. Adayo ka di pa iti balayo. Ay, uwan, naskan nga ag-tricycle ta. Ituloy tantong tagsarita iya balay. Sigurado ang nakaluton ni nanang iti pangaldawan tayo. Handa madlaw ko iti dayta a Philip, anak ko. Nagado ang madmadlaw mo nanang. Madlaw ko, asan na komportable dito'y balay. Kasanumat an ay bagam tikas na nanang. Di ka man aging didiam mo, anak ko. Imposible, adi mo makita ti bakit kita. Makiistorya kayo ngamin kankwana nanang. Mapilpilitan lang sama. Panunot yun lang dayta nanang. Amok nga damot panagayat ni Philip kanya. Umay ka din no sa anak nga iayatan. Pasensya ka ni Imelda, ngayon nasakyan nga gawin ako. Ay nawaw, awan pa iti may sangal daw mo diti balay, Philip. Imbawa gamin ti boss ko. Iso ang nasakyan nga agsubliak ta, ano tagul ula, trabaho ka niya. Di ko nam kanya kat nakalive ka. Pasensya ka na talaga, ngayon diyak maanusan ta kastoy. Adda ka diti parikot. Dilitsyon ka ni Imelda. Saan nakasakyan ka ti type ko? Ay nawaw, Ay, asis. anya ti ko nam, Philip. Ulitem man. Diyak amo akas tagam ti lang kami ti personal. Dakil ti nagdumaan nyo iti Imelda anam amo kiti Facebook. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan. Laada. Saan, met? Saan kami nakasta ti lang ang kalagiti ladawan nga insen mo kanyak? Kan kalagiti video call ta. Apay, ti ko nam kadikat gwapo ka. Na- Kita amat at bibig mo. Nalawala unay. Naa, at least, natangos ti agong konya. Sa lakas kang ka nga lugpak. Na, anyat sang sagitam si ka Imelda. Nasaktan ang itikas diya pa ng sasaw ni Philip, nanang. Ita, amo mo, direk na ti mauyaw. Gaputalog pak ti agong ko. Kas diya matan ti bagana. Kat uray si kamat. Inuyaw mo, ti bibig na. Pudnumat, nanang. Kasta ti ugalay. Iso adi ka agsangit-sangit dita. Nagsakit tirik nak, nanang. Nasakit ang talaga, ti mabagaan alugpak. Gan saan ko ang mababalaw ni Philip? Ngamen, awan nagdumaan yaw. At para kayo lang nga nauyaw. Nagbalatak matlaang kanta, tinaramid mo kanito umiiday. Nagawin matadagos ni Philip, Imelda ading ko. Ti kunam kanya kat 3 days ti bakasyon na dito'y lugar tayo. Hay, awan ti bibiyang ko kankwa naman ang merna. Iso apang maasim, tadi mo dakdakamatan tinagan na kanya. Ay nawaw,
Adda ka din napasama kasaan ko nga mo? Nagturad amang ibaga alugpak ti agong ko. Anya? Parikot ko ayan nulugpak ti agong ko. Saan ba't nga issue nulugpak ti agong mo? Ada siguro na ibaga, madi namat na gustuan, iso malas. Ti baga nakit di. Talagang ugali na ti aguyaw itipada na at tao. No ugali na ti aguyaw, awan tinagdumaan yung aading ko. Saan ka de nga inuy-uyaw mo mat ni Tommy, di agdat-daton pa'y laangkan ka. Kumusta ka manang Merna? Long time no see. Pasarabok para kang ka, manang. Ay, thank you Walo abulanan, sipod na o di nagkita ta Tommy ading ko. Uwan nga rod, manang. Ada nakita ka babaya ka dua medical man Nobyam siguro day dyan niya. Uwan, manang. Clara, tinagan na. Nakapimpintas si ka. Nagtangos pa iti agong na. Kastamo lang ti kunan ni nanang, iti nakita na, manang. No inpilit mo siguro ti bagim kini Imelda. Amangan no saan mo anaam-am mo dahi ta ading ko. Ay, uwan. Kumusta mo tin ni Imelda, manang? Aging kaita single lata. Nagbalatagkan kwa na dagiti dakas nga inaramid na. Ada ka no magayam las to day dya Philip. Nauyaw matlaang akas ka ni Imelda. Nakita mo ka day tinobya ni Tommy, Imelda anak ko. Di yung man ipalagip day ta kanyak nanang. Apay, agbabawi kan? Adayo ang napimpintas ti nobya na, ngam iti si ka anak ko. Natangos pa'y tiagong na. Ay nawaw, anya kumaita. Makitam day ta. Jay tao nga inuy-uyaw mo iday. Isaw tinagasat ita. Isu ti swerte ti love life na. Wanan nanang, siya kun ti malas. Uray ibagak ang nagbabawi ang saan matan ang maisubli. Urayan niya pa'y apa nagbabawi ti marikrik na mita. Saan mon amay subli ti napalabas anak ko. Agbalin laangan nga adalken ka. Tainton maminsan. Saan ko maanangataw ti panagkitam iti bagay. Di mo idadawn ti padam a tao. Diin, Randy, apay adi ka pa'y maturog. Saan nga ron na makaturog, girly, bakit? Ay nawaw, itian niya makagapo. Marit na tinirbyos ko, bakit? Ileksyonan inton bigat. Maturog ka kit di, tapno adda pigsam inton bigat. Panag ko nang bakit?
At dangat at tinamnama ang mga bakak kas kagawan. Depende no ado ti mangibutos kan ka. Ado dagiti ka baranggayan tayo nga mamok bakit. Adda ni pare Julius. Ni bakit na, ni nanang na. Dagiti ka kasinsing ko. Dagiti ka kasinsin mo. Ni nanang, ni tatang. Ado. Maturog ka paikit dila kay. Sana kumkumpormi ti pampanunutan. Palilandi, congratulations! Ayo ka. May sa kami tila kagawa dito balangay tayo, pali. Jack expect talent ang mga habak ka, pali. Ha? Sumay lagay, masalang ang makaturog iti rabi, pare. Ag-celebrate tayo ng aludya na, pali. Sa dino ti kayot mo, pare. Ije balayo, Yan tangay ng abak kakagawad. Agsat tayo mo, pali. Ang mga numakaungat ni bakit ko, pare. Ang mumutin na dyan, numakaungat, pare. Ay nawaw, italaang mitmanin. Isilibral tayo ti panangabak mo pali. Imposible met no saan nakapela ang apalubusan ni bakit mo. Yung pare, intun malintong aruta. Wan pali, isaganam ti alak kan pulutan. Tau may Ang lutilot-lutom apang rabian tayo, aran dila kay. Sapay, nakaset up ang tilamisan ni Jeruar. Anya ti okasyon la kay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? sana talaga gali bakit. Umay dagiti kumpari intun maramdama. Agset kami. Iso nga nang iruwarak iti tugawan kilamisaan. Iti ruwar ti pagiinuman mi. Tapno saan amanisturbo ti panaturog yung gali bakit. Ay nawa? Ang mumut anang abak akagawad diti barangay tayo. Nas ka na makibagay kalagiti ka barangayan tayo. Anang suporta kanyak iti eleksyon. Masapol ka ding agshot kayo? Iso mangarod ti kaya da ba ka? Iso ti request da. Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak ng pulutan niyo. Inutang ko pa ilang dita Teresina bakal. Anya? Di ka kalimadanagan. Payadak to magsulduwa. Nay, Mari Garley, napurot mo ti ulo mabigbigat. Kasanumat ngamin, Mare. Nagshot darandi kan dagiti kumpari na idirabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni pari randi, di kalman. Imutang iti arak kan karne. Day tangarod kat, Mare. Saan pa'y nagrugi iti serbisyo ngam inutang na matan ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Talaang mo siguro, Mare. Ay, barang Mare. Talaga ang makaunga. Nag-text ni Kapitan kanya kita. Agan-an nagkaarande. Agluto kantong. Pangaldawan tayo bakit? Saan kayo kadi amangan ni Barangay Hall? Diyak ka mo. Agluto ka lahat tapos sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, may pasti aramidin nyo ijay, We, Diritso awid, Sana kumpormi man, hindi papapanam. Amang ano, adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan, kit sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan, iti kumpormi dita. ay na, amok na kitan baka. Sana masapula palagi panak. Ay, siguraduam laang, Huwag ka di. Ngalalala. Inda ko. Garley, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka no mo darande dito'y balayaw. Ay, wan nanang. Isuti aramid day, di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no, arod ka dagiti na ayat anang suporta ken kwa na idi eleksyon. Masapaw amang ilibre iti arak kasta. Wan taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isunsamo tigimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinagkap ang palilandi.
Dito barangay hall, pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amin, pare. Huwag nga ron, pare. Kaano man yung itisat, pare? Ha? Kaano man yung amang elble ka ako, nak? Ay, kuha, pare. Jay, awan pa iti suldo may, pare. Ibagak to kada kayo, no ka, ano? Hasta at ko kaya ka, pare. Nalakakalayan ka maasit gan. Hey, nukasta ko maaming opisyalis. Di bayat ko ba? Si kakid di mo, pare. I-text na kami lang, ano ka, ano, pare. At ala, agpatuloy ako. Sigurado ang makaungit ni Mrs. Kuno, mabayagan na, pare. Si kamag gayam, pare Julius. Nakaumay ka mo dito balay. Nalipatak ti dimawat kin ka itay, pare Landi. Ay nawa, anya ti ka sa pulang, pare. Naibos ngamin ti bagas mi, pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga numabalin ti dumawat kin ka. Kagawar kami tin. Public servant ama ko na, pare. Mabilangar. Tamang isuputak, pare. Nayunam, pare. Tamang ano intun umay alawas pa ang makagatang kami. Wan, pare. Hindi ka matanagan. Pang-5 nga aldaw titid kuking ka. Ang yaman na kaunay apalilandi. Ayaw. Awan ti pagbabawyan niya nga imbutos kagawa dito lugar tayo. Ay, maragtulong ka launay, pare. Ayaw. Naibos magtibagas ititimbaran dila kay. Nangip-ipanam? Nang tira ka nagitim may nagpatulong, bakit? Ay nawaw? Ang dadagitim may dimbawat itibagas iti balay tayo. May saditan ni pare Julius, bakit? Anya? Nasya na. Isuan ang tirak lata na. Ay narandi. Datayo mati maawanan no day taag padpadawat latan ti araramidam. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Ang mumut akagawat ak. Naskin ang makibagayak kan pagserbiak dagiti kalugaran tayo. Nga oray datayo matan ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam Ay na, di ka rin agong uot. Bakit? Panunutom laang ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda kadilakom abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang madidigim matang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay na, naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay boss, Mare. Kasano asan ama ibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda kano nga min napandimawat iti tulong ijabalay, idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan, ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na kano nga rudag iti kabaranggayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta a serbisyo, awan Mare. Maawanan kayo talaga. Nang runa, no kanayon, may. Ay, saan lang mo babaan ti kwarta, wano material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, Mare. Ay, jak ammo iti rejay nga asawak, Mare. Jak ammo no anya ti kayat na asawon iti serbisyo akon ko nana. Serbisyo siguro dagiti pada na ang mamartagken sadot, Mare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami met ti agbisin, Mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa ita. Wala na lang. Apay ka di. Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uy, kanina lang. Di mo sayangan ti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day. Uy, na lang. Numabalay. Ipadulin mo pa ilaan kundi bakit mo. Tapno saan ka mailawan amang igastos. Amagan no'y gatang mo kay demot iti arak ken pulutan miyaw. Ay, adalat tamat at ti budget para iti dayta na lang. Napay, requirement ka di dayta. No may sakang opisyal na lang. Naska na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno ad tamang suportakin ka.
Ay nawaw, daytoy laangan tinabati as sweldo, marandi. Un ba kay? Amok no manong ti sweldo ti maysa a kagawad. Di nakman luklukon si karandi. Ha? Awan at tulong ko iti duma ti suldok ba kay? Nang tudak ka dagiti agkasapulan. Agasam ngay dayta serbisyo. Serbisyo iti padam asadot ken manginom. Nagpainom ka siguro mananan niya. Un ba kay? Gagangay na takagawad ti asawa. Iso anas ka na makibagay ah. Ay na, awan lat amok iti kasta kapanunutam, Randy. Di na ngamin mawatan mo ba kay? Inaldaw nga da ka iti barangay hall. Di nak matulungan iti trabaho iti garden. Inton pa nagsusweldo, awan mabatikan ka. Ay nabakit kas kanayon ko nga ibaga. Gagangay na takagawag nga rutla asawa. Ay, no kastamat lang. Nasaysayat no, agresign ka laangan. Ha? Ay, saan ang mabalin ah? Sobra amto mati mangilibre ti arak. Pulutan ken merienda. Agraman abasto tayo, iraman mo pa yan. Okay lang kumamot no sagpaminsan. Ngam saan mat, takanayo na mat. Awanan agbisin tayon lakay. Dagiti laangan di nanang. Na, apay ni Randay, girl ay. Managtulong na unay nanang. Anya, ay saus, binagbaga at mat idinaminsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na mati mangilibre nanang. Kasusweldo da pay laang, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw, Dagiti sadot kan pada na amang nginom man ang tinagnumar nanang. ay nawawa talaga. Talaga nga aglablabos day ta Randay. Day ta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isu nga rod ka na ayon anapudot ti ulok nanang. Awan ti sirserbi na anangabak iti kinakagawad ta utu-utuman. Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang. Adda ka di man tinagipulong kada kayo, nana? Sana nasaya at nukas ta ti mindset mo, anak ko. Sana da, guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at ti limitasyon na, anak ko. Isumot ang aramidak, nana. Na, apay nga raw nga reklamo ni bakit mo. Wan ata ipilit na muta muna, nana. Saan na maawatan ti aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, Randay. May sa kayo mo, nana. Di na mawatan. Isumal ati diskarte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya ang mabalin, ang makibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ko? Tapno saan kumamot ang may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong, kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalain nga uto-uto akagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manan iti arak, ay awanen, naibuson ti lakok nga arak, kagawad Randay. Duwabuti lang, maray. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamot ti agas-gastos kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo kas opisyal ti barangay? Apay ngamin, ay aman nakibiyang ka antol na. Wen tamasaysayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta daw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyum kumamot atay deserving. San mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sabaga, anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo pa'y mata napadasan tang balin akagawad? Wen, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang
Si kalaang man tinakitak akagawad nalaka nga utun dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka madawatan. Isuan nalakalaang may kadagiti kalugaran tayo ti manggundaway ken ka. Pangaasim Randy Ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw. Sayang mo, tinarugyak na agresay naklang. Bakit? Isumat lang ngawan mabatbate iti sweldom. Tatunggal ag sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumawdawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dahita samot kinakagawad mong timangilumlum ka na tayo iti utang. May lumlum iti utang na sasawang mo dita bakit? Katpud no, mate. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak bakit? Kaya't kulang ti makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Kaya't ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang na. Ay! No kastamat laang, saanan rande? Aggar din talatan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man, tasanan nga harak ti gatangem kagawad. Sana na, tagungat ni bakit kumare. Kano'y naldaw nga agaba kami gapulang iti day tabanag. Ay sos, napunwan siguro mutten ani mare. Kasanumag ngamen, tunggal agsweldo ka kasabali at tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo ay awanan ta ilibre mutten kadagiti agkid-kid daw no dumawdawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay ka iti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas no kayat mo met ti makibagay kadagiti kalugaran tayo pare. Saan mo't lang adakas no kayat mo met ti tumulong. Ti dakas na no ilibre mo't amin asweldom ay agraman abasto ije balayo iramraman mo pa yon ay madiya. Public servant nga ron mo da tao, mare. Amok day ta kagawad ngem adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto no ited mo amin adawaten dakin ka ay awan da kayo mutten ati agbisin. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawan ta ado ti abusado pare. Karli bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto kayo ni Mara Antonia. San adakas ti makigayang ken tumulong. Ngumrumbang laeng at dati limitasyon. Ay nasaya at mata nakamiris kan iti bidot mo, Randy. Kambalik dahil siya bakit? Isungaikan na kumapay ti may sa agundawa. Palubusan na kumanga agserbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilangan serbisyo o maiparbang ti ipay ko bakit? Palubusan ka? Ngam kita ama? Diyak kaya't amakita adagiti sadot ka mamartak man ang number 1 na pagserserbiam dita. Ay saan bakit? Ipaliknag ko nagbalbaliw ako. Palilandi, nagsildo kay sa amit manen. Uy, pare Julius, set manen apale. Paspailang ita pare. Ay nawaw, apay met. Agungot ni bakit ko pare. Nagbaliw kami ten pale. Saan kamit akas ka idea? Talagang nagbalbaliw akong pare. Isardeng ko man lang ti panagin inom ko. Tabi mo saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko pare. Ay sus, kasano nga yung agsilbiso ka ngayon kasta pare? Asino nga ito timbang sipulta kayo ng ka? Pasensya pare, agserbisyo klatan. Yung saan ako nga agbaling na uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta pare niya. Agdalat tamat siguro timayat amang suporta kanya. Nga oray